Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F husu Ministériu Saúde atu investiga kona-ba eletrisidade mate iha HNGB. Iha tersa-feira liubá akontese eletrisidade mate lakan iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi afeta ba atendimentu husi doutór ba pasiente sira durante loron tomak, inklui la halo operasaun ba pasiente balun tanba ahi la aguenta. Tanba ne'e hanesan reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Barreto Gorumali, atuál Prezidente Komisaun F, ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, lamenta tebes ho situasaun ne'e, tanba governu liuhusi Ministériu Saúde aloka orsamentu ba Hospital Nasionál Guido Valadares, inklui ho ekipamentu no manutensaun ba jeradór, maibé ekipa servisu manutensaun iha HNGB bainhira eletrisidade mate labele uza jeradór ne'ebé iha. Nune'e deputada ne'e husu ba Ministériu Saúde presiza halo investigasaun ba problema refere, atu nune'e labele afeta tan ba servisu atendimentu iha HNGB. Nune'e labele afeta tan ba servisu atendimentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha jeneradór ne'ebé mak preparadu. Ida-ne'e atu dehan katak, kuandu bainhira EDTL ahi mate, entaun sira bele funsiona lalais jeneradór ne'ebé mak iha. Tanba jeneradór ne'ebé maka iha Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e kompletu mós ho orsamentu ne'ebé mak ita aloka ba iha, ba sosa gazolina, kuandu bainhira ahi mate, no mós ho manutensaun ne'ebé mak iha ba ne'e, hotu-hotu ita prepara. Agora, se iha Hospital Nasionál Guido Valadares mak ahi mate, sira la uza jeneradór, ida-ne'e mak presiza ita foti kestaun katak problema ne'e iha ne'ebé, tanba jeneradór iha, orsamentu ba iha sosa gazolina nian mós iha. I orsamentu ba iha manutensaun iha. Se orsamentu ida-ne'e la uza, ne'e problema iha. Ne'ebé ida-ne'e maka ami mós sai, pesoalmente ba ha'u nu'udar Prezidente Komisaun F, ha'u foti kestaun ida-ne'e katak buat ruma la'o la loos iha ospitál ne'ebá. Tanba ne'e husu Ministériu Saúde para atu bele halo investigasaun iha ne'ebá, tanba orsamentu iha, jeneradór iha, tanba sá kuandu ahi mate la loke jeneradór para bele atende lalais ba pasiente. Tanba iha informasaun ne'ebé maka iha husi média ne'ebé mak iha, ita mós triste kuandu pasiente ne'ebé mak mate tanba bainhira ahi mate, labele hala'o kontinuasaun operasaun i afeta ba pasiente mate. Entaun, tristeza boot ida ba ita hotu. Ba ita hotu. Mas ba kestaun ha'u. Enkuantu eletrisidade mate lakan akontese kedas iha loron kinta-feira semana kotuk, nune'e afeta mákina autoklave sentrál rua la funsiona, no mákina refere keima ona. Ahi mate lakan ne'e mós afeta mós ba bomba bee la la'o, nune'e pasiente sira labele fase raan, tanba mákina fase raan depende ba bee, nune'e esterilizasaun sira la funsiona. Reportajen Elda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.